olúyọ̀lé ọmọ ajẹ̀gbíjẹ̀ karahun karahun fọ́rímù ìbàdàn lólólógbòjọ́. ìbàdàn máa jòrò sùn agbórí òró ṣèlú àjàròrò ló ń jẹ́ kó agbórí òró jòrò. ìbàdàn arógangan bolú ìwìn dọ́gba ilé ikú tí wọ́n ti ń polubi ilé àrùn tí wọ́n ti ń ṣẹni ìkà lọ́jọ́. ìbàdàn májàmájà lọ́jọ́sí tí wọ́n fi ja gbogbo ara lé lógun kì í ṣọ̀rá ìlọsógun búrẹ́ ìbàdàn bèrè kó tó wà. ẹlẹ́yẹlé lomi tí tẹrú tọmọ láìpò mu àṣejìrẹ́ lomi bùmúbùwẹ̀ nìbàdàn. a kì í wáyé ká má lárùn kan lára ìjàngboro àjàngbìlà àrùn ìbàdàn. ẹjọ́ kẹjọ ẹjọ́ wẹ́wẹ́ bíi tẹyẹ ẹ̀gà wúrúwúrú bíi tẹyẹ kẹyẹ. egun ẹ̀yà ni bàbá yín fi ń kímọ lágbo ìtàn ẹkùn ni wọ́n fi ń wo ọmọ yìí nìbàdàn. níjọ́ náà lọ́hùn tíyàn mú nílùú ìbàdàn wọ́n ṣètò wọ́n pín gbogbo odò mọ́wọ́ lọ́tọ̀ọ̀tọ̀. wọ́n ní kó ní kálukú mu mi tí ń bẹ létí odò wọn wọ́n ní kí gbogbo ìbàdàn fèrè méjì ṣẹ̀wá. torí a kì í gbọ́dọ̀ ká pọnmi tá ò mọ̀ olókè lólòkè ọlọ́dún mọ̀ sékè. wọ́n ní kó ní kálukú pọnmi tí ń bẹ létí odò wọn omi ìbàdàn omi ọ̀dàn. ìlú ògùnmọ́ lódò kẹ̀ríkẹ̀rí lójú ogun ìlú àjàyí ògidì olú oníkànga àjìpá. ìlú látòṣà kíkanjú jagunjagun ìlú ìbíkúlẹ̀ ọmọ ìbàdàn kì í ṣerú ẹnì kọ̀ọ̀kan. ìta perin lọ́dẹ ńlá ti ń perin síta níbi tí wọ́n ti ń fẹ̀yìn erin tọ́mọ wọn. ogun pa ni wọ́n ti ń fegun ẹ̀yà kímọ lágbo ìbílọ̀jẹ̀ tó mú òfin ọ̀jẹ̀ ní bàbá wọn ìbàdàn ẹ̀bá ọ̀dàn. ọmọ ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ tí ń jẹ́rù ọmọ ẹni tí ń gbéni lọ lójú ẹni ìbàdàn níbi tó lè ti ń jàre olówó ọmọ olè tí ń yọ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀. ọmọ ajípèwé ọ̀gànjọ́ pè ránṣẹ́ ọmọ ajíre dà lóògùn ọmọ ogun tí ń lọ sójú ogun tógun tọ̀sán tòru kì í ṣọ̀rí àìlógun tógun. iná burúkú tí ké lalalala lágbárí ojú tó ń bẹ bí iná nínú oko ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ tí gbogbo ọ̀yọ́